Jel podijelio Marko onaj knjig? Ko se, ne, nije. Ali onaj mali što je u svijetu dijelio, sad njemu nije dao on to. Pravo Marka ne samo... Malo. Tako, on je bio jadan. Dobar dan, Delč. Zdravo, Delč. Kasnim. Snim me kako. Nismo te vidjeli, izvinjamo se. Ovo je na čao, Marko. Pitam je znajda. Mi neko ne stoje za nas. Aha, Marko! To bi rekao Bosana džezba. Džezba. Vidimo se, ajde. Ide. Marko. Tako, litra i molim te. Čuvo. Neka ima za uspane. Da. Film. Sve vas prebrojavam, poslije prijavljujem. Marko! Marko, gdje si? Nije. Čekaj, ovo Marko, Dević. Jeste, zdravo, vidimo. Bravo. Gdje si, Dević? Zdravo, legenda. Zdravo. A čak imate, ne? Thank you.